Dame ni batana sumurung sian salu na roha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabe jala horas manita saluna salam sehat. Damang dainang hurian itu hata do tamu akadongan nahina olongan tatangihon ma hatani di bata. Ima janita partangyangan. Nah di enet sian turpuk epistel minggu tanggal 25 Agustus 2024. Tersurat di buku Pesalmen bidu 24 ayat 10 Sa'rodi 27 hujama dihita saluhna. Sai manatap do matani Jehova tua kapartigor jala pinggolna tu anggun nasida. Matua aloni akasi bahen najak do bohi ni Jehova. Asa siap ponon siap tanon barita nasidai. Manganggu hido akapartigor gade ditangihon Jehova do. Jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena. Donok do Jehova di akka da bojok marroha jala ditupai do akka napokos todi. Lampe parnyahapan di partigor alai dipalua Jehova do ibana sian sudenai. Ibana mangaramoti holi-holina sudena dang maponggol nanggus sada. Sai hamate hono ni parjahat do hajahaton. Jala sai marutang do sugut. Akka nama kosong partigor. Ditobus Jehova do hosa ni akka nakosona. Jala dang marutang sugut sude nama haposan tu iban. Hurian nahina holongan bubuka marhite sarito namaripola. Uju di patupa retret remaja dibahen padita namangulhon retretima games tertulis dibagi harotas do pulpen idokma. Semuanya menjawab pertanyaan yang saya berikan. Sederhana do tutu suku-sukun nabi nahen ni paditai holan dua do suku-sukun parjulu suraton aha nabi notom taringot halak partigor dohot pangalahona. Paduaho aha nabi notom taringot halak parjahat dohot pangalahona. Dilehon matiki 15 menit. Sudido remajaon serius laho manuraton diharotasi alus ni suku-sukun nabi alaniaha ay pilito ni paditedo tolu pemenang. Jala lehonon nado hadiah ipe maksai menarik betutu na ditawarhon ni paditai alani serius nasida laho manurato dumardala 10 minut topuma didok paditai waktu tinggal 5 menit. Siapa saja yang sudah selesai mengerjakan sudah bisa dikumpulkan. Adong do diiba 6 silung tutu jara di papungu di lehon tujulu. Dang saja leleng idok mangusik. Waktu tinggal 3 menit. Kalau idok soni hampir sudedo nasida remajai pataruon harotasna. Mabiar nasida sotung sanga sudah tiki. Alai adong do sahalak sian remajai. Terus ibana manurat dope. Marsitutu ibana manurat. Jala hebana di nomor sada dope mana manurat. Mangaleon halus aha nabi notom taringot tu halak partigor dot pangalahona. 1 menit 10 tetap dope bana di nomor sada dang dope yalusi bana nomor 2 dupe dok paditai waktu habis sudah bisa dikumpulkan pas di dok songoni pitor pindah bemana tu nomor 2 ima aha nabi notom taringot tu halak parjahat dot pangalahona dang sanga be tiki ujungna di suratkan ibadah ma'alus na songonon dang adong tikiku mamikiri pangalahoni parjahat titik dungi dikumpul ibana dung di pareso amang padite sudah harotasi laho mamuten laho pilitonna tolu halak alus na lumenggan mekel suping do ibana huhukma didok di bagasar rohana tohoro tu alus dibayon ninna
Ima tu remaja na parpudi mengumpulkannya. Ala diban alusna dan adong sangat tikikku memikiri pangalaho di parzahat ninna. Gabi dipilih paditaido isada. Nakin si pilih totolu. Jala dipilih ma dua naik na domenggan. Kamang do inang. Di sada sisi tohodo tutu alusni remajai. Dan adong tikikku memikiri pangalaho di parzahat. Tak ada waktuku memikirkan orang jahat dan perilakunya. Nampenian sebetulnya alus na pinangino na ima patorang ma aha pangatusyomu taringot tu parzahat do pangalahona. Alay ala hopit do tiki. Waktu terbatas, gak beso sangai bana patorakon isi do parzahat jalabohado pangalahona. Alay lasonima di bain alusna tohom siati akamang do ina. Tidak ada waktuku untuk memikirkan orang jahat dan perilakunya. Hurian itu hatta. Di turpup jami tahun. Ima manaringoti songon dia ma respon ni debata tu dua pangalaho. Ima pangalaho partior do pangalaho ni para jahat. Memang siap bulana pe dunga di surat to parpe salmen para singa na dua pangalahoi. Boy do tazahai di pesalmen bidusada. Jala di banisi mamilit pangalaho dia do nama korhon hanguluan. Pangalaho di partigor do mana pangalaho di parjahat. Torang do di surat to di pesalmen bidusada martua mahala naso manginton ta ini parjahat. Naso olo jongjong do naso olo saudulan do nasida. Lapatanna. Sandok gulmit ni ngulu ni jolmaon. Unang ma sangat nanggoti dipakai tikina lau mangihuton dalannya kaparza. Alanyaha ala jolma nam tarihot tupadan ni debata do hita. Padan na binahin debata marpadan do hita do debata. Alani ikon mangului holat debata do hita mangulahon. Nasa nahinalomonay mangulahon pating nai jala pasidukon akka pasidikon akka nasolomo ni rohani bata akka na dihagigion de bata ala dihagigion de bata do pangalaw ni parjahat ikut tapaholang do dirita siani ido dalanna asa dapotan hatuau kita sian de bata ni anak kamang do inang halak nasai toktong partigor nasai toktong satia tu de bata jok do hona buliate hona rehe dilesengi diicai gariada jok do hona tekan di pamal-maul jala diucuni alai justru taidama bohar respon ini bata ipasok budok dao justru tua kapartigorido rohani de bata ido takas dipaada di turpuk jami tahun. Bagaimana tindakan Allah terhadap dua perilaku tersebut. Songon dia nabi nain di debata tu dua pangalahui tualak partigor do tualak parjahat. Dalamnya kapartigor ditanda debata ala dalani parjahat laholonong do. Moloidok ditanda debata marlapatan ima adong jumpang parsauran na rosu na macai jonok antara debata do talak partigor jala maceta kas do ditanda aka partigori siala nasida terhubung tu debata sebaliknya di pasombu debata do parzahati magdalan di dalam natinutun ni lomoni warsa diri jalan menuju pada kebinasaan hurian itu hatta alani adong tolu nataida di turpu jami tahun songon dia do sikap di debata parjolo dido ditatap jala di tangion debata do halak partigori mata dan telinga Allah itu adalah untuk orang-orang benar, orang-orang yang berperilaku sesuai dengan kehendak Allah.
ditatap jala ditangihon di batado akka partigori. HP ia parjahati ido bohi ni dewata gabe alo ni akka sibahin naja. Wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. Psalm 24 ayat 16 sahroni ayat 11. Imana berjul tindakan nabi nahin dewata. Napaduahon tindakan nabi nahin na ido ison donok do debata dia kapartigor laho marua laho paluau na kapartigor donok lapatanna terjangkau terhubung terkoneksi jala pitor hatop do dan pola leleng pitor rodo debata alai tanyon debata do amu-amu di partigori pitor rodo ibana hatop laho paluau nasida sian nasa parnyaha pani nasida jala ditupak ko debatado pasu-pasuna tunasida. Psalm 24 ayat 1 sia sakrodi ayat 20 sada. Imana paduahon. Jala patuluhon tindakan nabi nahi dewata ima tuaka parjahati maruntang hukuman manasida. Mereka menanggung hukuman. Jala hukumani ima hamatea do ujungna. Siala binain nihazahatun nasida sendiri. Alai anggo partigori ditobus debatado nasida. Jaladang maruntang sogut. Sude akka namar haposan tu debata. Psalm 24 ayat 22 sa 20. Hurian itu hatta. Imana taida diturupuhon. Aladi taida son esensi ni turku janita partang yang anun ima bersifat inklusif, artinya terbuka bagi siapapun, bagi kita untuk memilih pilih yang mana antara dua jalan mangihuton partigor do mana mangihuton parjahat dan ada diguriton di son ultimatum nasihat debata holan arahonot do holan ajakan do nabi nahen na di son. Nah dia ada sepiliton. Dia hanya memberitahukan ketika engkau memilih jalan orang-orang benar, mengikut jalan orang-orang benar, maka kau akan memperoleh kehidupan, maka kau akan memperoleh keselamatan dari Tuhan. Tetapi ketika engkau memilih jalan orang-orang yang berbuat jahat, maka itu menuju pada kebinasaan. Dia do sepiliton atau marhiti hatorangan taringot si baheno ni debata tu dua bako ni jolmai tu partigor do tu parjahat asal leon debata do kebebasan tu kita memilih kobar tu kemandirian hakor seot tadi molo tapilih do gabe partigor ada resiko dan resikonya lebih besar ikko menghadapi ragam ni parukilon do sitaonon nama caidok do ala ona icahan ona rehean segala macam. Alai tu manang bohabe paru kilo do si taon nata adopi numai. Saluh nai taing otak kamang dominang. Holan parsatok kinan doi. Unang sampai tarunjut hita dinainya kai. Jangan sampai goyah imanmu hanya karena tantangan penderitaan yang datang terhadap kita. Taingot di situasi nasomoni. Ketika kita menghadapi penderitaan, saya budando budaan tu kita. Alai di situasi semoni, Roma musetong nahatan di batala apa postor rohata. Saya manata do mata di jahuba. Ditareho do pinggolna, donok do ibana, jala di ramoti do hita saluna, mortok tong marapo satu ibana. Jolma naniasian ini batado hita kamang do inang. Hita natinomus ni Kristusi anak nai mahite holong ni rohanai artina na dihalongi jala dia sian ibana do hita saluna tung luasonna maita tinggang dao tung pasokonna maita soratan dao jaladang di pahohom di bata dirina dia ka angguhang bukta di parnya hapatai di jojotai sai ditangihon molo Jehovah do haposata pamonangon na do hita molo martangi yang kita tu ibana hatok do elusan na hita
ai jonok do ibana lu bisian ata pangido tahe lehonon na do hita sai di parorot jalan itu di batado hita mamodus perdalan ni mulut tahun jalan di ujung di hapor sota di lehon de batado hamona tu hita molo tok tok hita satia tibana atto songon huria naung matoras sita songon naung matoras sita di hapor sota tabi naing ma hot pangoloyota tu di bata unang ma murah-murah ita di paldak lidak akan amasa di tonga-tonga di parmuluno alai tanda ma karakteristik pangalaho nahina lomohon di debata jala ima ihuton jala ima gabe tiruan sumurut maitasian hajahaton jala taulahom matoktong nadenggan jala tapareak mahasonangan di bagasan Tuhani tugu mahita di bagasan Tuhani amin. Mauliatin madi hatam na badi alay Tuhan Jehovah na paingontok kami asa toktong kami satia marhapor siyaw Tuhan asa totok kami mangyuton dalamnya kapartigor dang tau kami mangulaoni molo dang mardonga toko saya dongani mani jala patau kami di bagasan Yesus Kristus amin.